Ja'i tiempo ini ja' yorail te a sk'in te ma ya chamenikixe. Pero ja' mero yich' uts'inel te tut alaletike. Bayel me'il tatil ya ya'be slap sk'u' te tut ach'ixe, tut kereme, ta bruja, pukujlaj o vampiro. Yantik xan bin ya ya'be slap te alal yu'une. Te alale ma sna' k'inal stukel, como tuto. Ja' smul te sme' state. Pero ja' Biblia ini ya yal te ma laj me jokin jbatik sok ta banti Efesios 5, versículo 11. Ma me xajokinik ta spasel te a'teliletik yu'un te yijk'al k'inal te mayuk stuk. Ja' lek xan te yak awak'ik ta ilel te ay smulik. Ja'i Biblia ini ja'nix ya yil católicoetik, evangélico, sea pentecostés, presbiteriano, bautista, nazareno, spisil pueblo católico, ja'nix mismo Biblia ya yilik. ¿Bi yu'un che te ya sigue ya ya'beyik slap sk'u' pukujetik te alaletike? Ja'i video ini ja' la jpas yu'un te alaletike. Pero ay jun sacerdote católico te yak yalbel euk ja'i mandar ini. 31 de octubre se celebra la fiesta, el cumpleaños de Satanás. Por eso todos los brujos, el 31 de octubre, hacen la misa negra. Y lo que hay que ofrecerle a Satanás son a los niños. 31 de octubre se celebra el nacimiento de Satanás. Y Satanás quiere que le ofrezcan a los niños. Y por eso muchos papás le ofrecen a Satanás a sus niños vestidos de diablos, de brujas y de la muerte. ¿Cómo es posible que unos niños católicos, cómo es posible que los papás estén vistiendo a los niños de calavera, de diablos? ¿Cómo vas a vestir a tu hijo de diablo? ¿Cómo vas a vestir a tu hijo de monstruo, de bruja, de muerte? Si en la escuela te dicen que tienes que llevar a los niños pintados de la muerte, no lo lleves. Que no vayan. Ja' ini ja' te mensaje yu'un te yak yalbel te bi yu'un te ay to te ants winik te ya ya'beyik slap sk'u' pukuj te tut alaletik yu'une. Ja'at ka na', ¿ya bal awik' bael ta yok kajwaltik te alaletik awu'une, o yak awik' bael ta yok te pukuje? Ja'at ka na', me'il tatil. Teme ay jun maestro ya sujat te yak awa'bey slap sk'u' pukuj te tut alal awu'une, ya xju' awak' akeja ta banti derechos humanos, o ya xju' ma xbajt. Ma xaxi' aba sok. K'uxuk xawa'iy ta awo'tan te alaletike, bin yu'un te yak awik' bael ta yok te pukuj te alaletike. Jel ta ixta yilel, jel ta tse'ejtik sba yilel, pero ya'tel pukuj. Ja'at ka na', ¿ya bal awik' bael ta banti ay bendición te alaletike, o ta banti maldición? Ta sakal k'inal o ta yijk'al k'inal. Ja'at ka na'.